Pob un sy'n caru wedi ei eni o Dduw ac yn adnabod Duw. Y sawl nad yw yn caru, nid yw yn adnabod Duw, oherwydd cariad yw Duw. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni yn caru Duw, ond ei fod ef wedi ein caru ni, ac wedi anfon ei fab i fod yn abercymod dros ein pechodau. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi ein caru ni fel hyn, fe ddylem ninnau hefyd garu ein gilydd. Diolch iddo am ei air. Gydewch i ni sefyll i ganu emyn cyntaf heno. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur ddyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn maeddi angau ei hun. Ioan, pennod 19. Ioan, pennod 19, a byddwn ni'n dechrau darllen yn adnod 1. Ioan, pennod 19 ac adnod 1. Yna cymerodd Pilat Iesu a'i phlangelli, a phlethodd y milwyr goron o ddraen a'i gosod ar ei bennydd, a rhoi mantell borffor amdano. Ac yr oeddent yn dod ato ac yn dweud, hen ffych well frenin yr Iddewon, ac yn ei gernodio. Daeth Pilat allan eto ac meddai wrthynt, edrychwch,
Rwy'n dod ag ef allan atoch, mwyn i chwi wybod nad wyf yn cael unrhyw achos yn ei erbyn. Daeth Iesu allan felly yn gwisgo'r goron draen a'r fantell borffor. A dywedodd Pilat wrthynt, dyma'r dyn. Pan welodd y prif offeiriaid a'r swyddogion ef, gwaeddasant, croeshoelia, croeshoelia. Cymerwch ef eich hunain a chroeshoeliwch, meddai Pilat wrthynt, oherwydd nid wyf fi yn cael achos yn ei erbyn. Atebodd yr Iddewon ef, y mae gennym ni gyfraith, ac yn ôl y gyfraith honno fe ddylai farw, oherwydd fe'i gwnaeth ei hun yn fab Duw. Pan glywodd Pilat y gair hwn, ofnodd yn fwy byth. Aeth yn ei ôl i mewn i'r praetoriwm a gofynnodd i Iesu, o ble wyt ti'n dod? Ond ni roddodd Iesu ateb iddo. Dyma Pilat felly yn gofyn iddo, onid wyt ti am siarad am mi? Oni wyddos bod gennyf awdurdod i ddryddhau di, a bod gennyf awdurdod hefyd i groeshoelio di. Atebodd Iesu ef, ni fyddai gennyf ddim awdurdod arna fi, oni bai ei fod wedi ei roi ti o ddichod. Gan hynny, y mae'r hwn am trosglwyddodd i ti yn euog o bechod mwy. O hyn allan, ceisiodd Pilat i ryddhau ef, ond gwaeddodd yr Iddewon, os wyt yn rhyddhau'r dyn hwn, nid wyt yn gyfaill i Gesar. Y mae pob un sy'n ei wneud ei hun yn frenin, yn gwrthryfela yn erbyn Cesar. Pan glywodd Pilat y geiriau hyn, daeth a Iesu allan, ac eisteddodd ar y brawdle yn y lle a elwir y palmant, yn iaith yr Iddewon, Gabatha. Dydd paratoad y Pasg oedd hi, tua hanner dydd. A dywedodd Pilat wrth yr Iddewon, dyma eich brenin. Gwaeddasant hwythau, amaeth ag ef, croeshoeli ar ef. Meddai Pilat wrthynt, a wyf i groeshoelio eich brenin chwi? Atebodd y prif offeiriaid, nid oes gennym brenin, ond Cesar. Yna traddododd Pilat Iesu iddynt i'w groeshoelio. Felly cymerasant Iesu, ac aeth allan gan gario ei groes ei hun i'r man a elwir lle penglog, yn iaith yr Iddewon fe'i gelwir Golgotha. Yno, croeshoeliasant ef, a dau arall gydag ef, un ar bob ochr a Iesu yn y canol. Ysgrifennodd Pilat deitl a'i osod ar y groes. Dyma'r hyn a ysgrifennwyd, Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Darllenodd llawer o'r Iddewon y teitl hwn, oherwydd yr oedd y fan lle croeshoeliwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Yr oedd y teitl wedi ei ysgrifennu yn iaith yr Iddewon ac mewn Lladin a Groeg. Yna meddai prif offeiriaid yr Iddewon wrth Pilat, paid ag ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach dywedodd ef, brenin yr Iddewon wyf fi. Atebodd Pilat, yr hyn a ysgrifennais. Wedi iddynt groeshoeli o Iesu, cymerodd y milwyr ei ddillad ef, a'i rhannu yn 4 rhan, un i bob milwr. Cymerasant ei grys hefyd, yr oedd hwn yn ddiwniad wedi ei weu o'r pen yn un darn. Peidiwn ei rhwygo hi, meddai'r milwyr wrth ei gilydd, gadewch i ni bwrw coel bren amdani, i benderfynu pwy gaiff hi. Felly cyflawnwyd yr ysgrythyr, sy'n dweud, rhanasant fy nillad yn ei misg,
a bwrw coelbren ar fy ngwisg. Felly y gwnaeth y milwyr. Ond yn ymyl croes Iesu, yr oedd ei fam ef yn sefyll gyda'i chwaer, Mair gwraig Clopas a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam felly, a'r disgybl yr oedd yn ei garu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dyma dy fab di. Yna dywedodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Ac o'r awr honno cymerodd y disgybl hi i mewn i'w gartref. Ar ôl hyn, yr oedd Iesu yn gwybod bod pob peth bellach wedi ei orffen. Ac mwyn i'r ysgrythyr gael ei chyflawni, dywedodd, y mae arnaf syched. Yr oedd llester ar lawr yno, yn llawn o win sur. A dyma hwy yn dodi ysbwng wedi ei lenwi ar gwyn yma ar ddarn o isop ac yn ei godi at ei wefusau. Yna, wedi iddo gymryd y gwyn, dywedodd Iesu, gorffennwyd, gwirodd ei ben a rhoi fyny ei ysbryd. Dyma air ein Duw. Gadewch i ni weddio felly a siarad ar Duw sydd wedi ein hachub ni. O Dad, pwy ydy ni i ddod heno ger dy bron di? Rwy ti yn Dduw cyfiawn, sanctaidd, pur, a dyn ni yn bechaduriaid sydd wedi crwydro yn bwriadol ac sydd wedi gwrthryfela wrth natur yn dy erbyn di. Dydyn ni ddim yn heiddi o gwbl cael cyfle i siarad â ti ac i ofyn i ti am bethau. Ond eto, heno, mae croeso i ni yn y nefoedd. Sut yn y byd mae hyn yn bosibl trwy waith dy fab. Diolch o Dad am anfon Iesu Grist, am ein caru ni cyn i ti greu y byd, ac am benderfynu cyn creu'r byd, dy fod di am ein hachub ni, a dy fod di am dod â ni i mewn i dy deyrnas di, yn fwy na hynny i fewn i dy deulu di, ac yn y diwedd i fewn i dy gartref di, lle byddwn ni yn trigo gyda ti a gyda dy fab a gyda'r ysbryd glân yn ddibechod yn dragwyddol. O arglwydd, rwy ti mor raslon, a dyn ni wedi dod yma heno fel brodyr a chwiorydd yn y ffydd i ddweud diolch i ti am beth rwy ti wedi wneud a beth rwy ti'n dal i wneud o ddydd i ddydd droston ni. Diolch o arglwydd bod dy glist ar agor heno i wrando ar ein cri ni. Dyn ni mor wan, dyn ni mor angenus fel pobl, ac rwy ti wastad yna i helpu ni ac i ddarparu beth bynnag sydd angen arno ni ar ein cyfer ni. Unwaith eto, dyn ni ddim yn heiddi hynny, ond rwy ti mor barod i roi ac i roi ac i roi, ac rwy ti mor garedig ac mor hael hefyd, pwy sydd fel tydi o Dduw ein tad. Diolch o arglwydd bod rhyddid yn ni heno o fewn cyfraith y wlad i ymgasglu fel hyn yn gyhoeddus. A dyn ni'n ymwybodol iawn o Gristnogion, brodyr a chwiorydd ni yn y ffydd mewn gwledydd eraill sydd ddim yn gallu gwneud pethau hyn yn ddiogel fel dyn ni'n gallu gwneud nhw. A maen nhw yn risgo mynd i'r carchar neu hyd yn oed yn risgo mynd i gael eu lladd oherwydd eu ffydd nhw a'i parodrwydd i dyddoli di ac i ddweud Iesu yw'r ior. A dyn ni'n diolch i ti o arglwydd dy fod i yn bendithio nhw, ond eto maen nhw'n dioddef yn ofnadwy. A mae rhyddid dyn ni, helpa ni o arglwydd i werthfawrogi beth sydd gyda ni, ac i ddefnyddio'r rhyddid yma i addoli ac i brigethu ac i ledeini'r Efengyl tra bod y rhyddid yma gyda ni. Dyn ni'n gweddio o arglwydd y bydde di yn rhoi hyder a dewrder i ni, bod ni ddim yn cael ein herlyd fel mae'n brodyr a'n chwiorydd ni yn cael ei herlyd mewn gwledydd eraill.
Eto, dyw pobl ddim yn croesawu ein neges ni, dyn nhw ddim yn bodlon, gwrando falle, ac maen nhw'n gallu mynd yn grac pan dyn ni'n sôn am bechod a rhyddid a iachawdwriaeth trwy Iesu Grist. A weithio arglwydd, dyn ni'n gallu bod mor ofnus. A does dim esgus. Helpa ni o arglwydd i siarad yn glir, i roi ein stori ni, i adrodd ein stori ni, ac i ddweud beth mae Iesu Grist wedi wneud dros bechaduriaid, ac beth mae wedi gwneud drosto ni yn benodol. Diolch o arglwydd bod y gair dyn ni, dy air di, yn ein iaith ein hunain. Beth bynnag yw'r iaith honno, diolch o arglwydd bod y Beibl, dy air wedi cael ei gyfieithu i'n iaith ni, fel bod ni'n gallu clywed dy eiriau di, a fel bod ni'n gallu gwrando trwy'r ysbryd a trwy pregethwr ar dy lais di. Helpa ni gofio wrth i ni wrando ar y gair, mae ti sy'n siarad. Yn wir, mae dyn yn siarad ar un lefel, ond pan mae gair Duw yn cael ei bregethu yn ffyddlon, mae Duw ei hun yn siarad, wyt ti yn siarad trwy bregethwr gyda ni yn uniongyrchol. A helpa ni o arglwydd felly i ddod at y gair heno yn ufuddhau ac i ddweud arglwydd beth sydd gyda ti i ddweud i fi heno. Helpa ni o arglwydd i dderbyn dy air ac i ymateb mewn ffydd. Dyn ni'n gweddio o arglwydd dros y rhai sydd yn rhan o'r teulu yma, y teulu ysbrydol yma sydd yn dioddef mewn rhyw ffordd ar hyn o bryd. Dyn ni'n ymwybodol iawn bod ni ddim yn y nefoedd eto. Ac felly mae'r corff yn wan ac mae'r corff yn gweithygu. A dyn ni'n gweddio dros y rhai falle sydd ddim yn gallu dod bellach neu sydd yn stryglo oherwydd problemau iechyd. A o arglwydd mae'r pethau hyn yn bwysig i ti. A rwyt ti yn cymryd sylw, a dyn ni'n gweddio heno a bydde di yn helpu ac yn bendithio rhai sydd yn stryglo fel hyn ac yn rhoi gobaith a nefoedd yn y pen draw iddyn nhw. Dyn ni'n gweddio dros y rhai sy'n stryglo oherwydd problemau ysbrydol. Falle mae Satan yn gweithio ac mae Satan yn achosi problemau ac yn codi amheuon yn eu meddyliau nhw, ynglyn â beth mae'r ysgrythur yn dweud, a maen nhw'n dechrau amau falle, ydw i yn Gristion, ydy Duw yn fy ngharu i. A dyn ni'n gweddio o arglwydd, a bydde di yn rhoi tarian ffydd iddyn nhw, a bydden nhw yn gweld yn y gair bod ti yn caru pechaduriaid trwy Iesu Grist, a bydden nhw yn gwrando ar dy lais di yn lle llais y gelyn. A dyn ni'n gweddio o arglwydd dros y rhai sydd ddim yn credu, y rhai sydd wedi cael y fraint o glywed y Beibl, glywed yr Efengil yn cael ei bregethu a y fraint o gweld pobl sydd wedi cael ei trawsnewid ac yn cael ei trawsnewid trwy waith yr ysbryd glân. Ond eto ddim yn credu a dim wedi edifarhau. A dyn ni'n gweddio arglwydd y bydde di yn rhoi genedigaeth newydd iddyn nhw, yn argyhoeddi nhw o bechod ac yn dangos eu ceidwad iddyn nhw. O arglwydd mae'n rhai siŵr o fod yn ein teuluoedd ni yn y cyflwr yma. Dyn ni wedi gweddio dros nhw ers blynyddoedd ac mae'n bryder mawr bod dim golwg eto, dim arwydd eto bod nhw'n troi at ti. Helpa ni i gario ymlaen i weddio mewn ffydd a rhowch i ni o arglwydd llawenydd wrth i ni weld nhw yn troi at ti mewn edifeirwch a ffydd. Dyn ni'n gweddio eto dros John wrth iddo fe bregethu rhywle arall. Diolch o arglwydd am ei ffyddlondeb i ti ac i dy air di ac i'r gynulleidfa yma, dy bobl di. A dyn ni'n gofyn y bydde di'n bendithio fe heno a bydde di'n parhau i'w nerthu fe ar gyfer y gwaith
rwy ti wedi rhoi iddo fe i wneud fan hyn. Helpa ni, beth bynnag ni'n gallu wneud, helpa ni i'w gefnogi fe ac i godi freichiau fel petai yn y gwaith. Dyn ni'n troi ato ti ac yn disgwyl dy ateb di trwy enw Iesu Grist. Amen. Yr ail emyn heno, byddwn ni'n canu hwn cyn troi at y Testament Newydd eto. Gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechoda'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawn o'i diben a berth drud. Wel, dwi erioed wedi canu'r emyn yn y Gymraeg, ddim ond yn y Saesneg o'r blaen, so mae'n wych bod fi wedi cael cyfle i ganu hwnnw yn y Gymraeg hefyd. Wel, trowch gyda fi felly at Iowan pennod 19. Dwi am i ni edrych heno ar rywbeth a ddywedodd Iesu Grist ei hun eiliadau cyn iddo farw. Mae yn adnod 30 ac un gair yw e yn y Gymraeg, a'r gair hwnnw yw'r gair gorffennwyd. Un gair yn y Groeg hefyd,
Cofiwch fod Ioan wedi ysgrifennu I Efengyl ef yn y Groeg, ac un gair yw'r gair yma yn y Groeg hefyd, sef tetelestai. Dim ond un gair yw ond gair hynod arwyddocaol a holl bwysig. Y marn pregethwr mwyaf yr eglwys yn Lloegr yn y 4yd ganrif ar 15, Charles Spurgeon, tetelestai, gorffennwyd, yw'r gair pwysicaf yn hanes y byd. Ac mae'n wir dweud, dwi'n meddwl, y byddai popeth wedi bod yn hollol wahanol oni bai bod Iesu wedi dweud y gair yma. Pam felly mae'r gair hwn mor bwysig, gorffennwyd? Wel, mae'r ateb i'r cwestiwn yn syml iawn. Heb os nag oni bai, mae'r gair hwn yn esbonio I ni pam y bu farw Iesu. Does dim dwywaith amdani bu farw dyn o'r enw Iesu. Mae hyd yn oed pobl sydd ddim yn Cristnogion yn gorfod cydnabod hynny os ydyn nhw o ddifri, achos mae hynny wedi cael ei drafod gan bobl ar y pryd. So mae bu farw dyn o'r enw Iesu. Ond y cwestiwn heno yw pam y bu farw y dyn yma Iesu. Ac mae'r gair tetelestai, gorffennwyd, yn rhoi'r ateb I ni. Mae'n esbonio beth oedd yn digwydd y tu ôl i'r llenni fel petai pan groeshoeliwyd Iesu tu fas I Jerusalem. Ac mae'n dangos bod mwy yn hyn nag a welir. Mae'n werth nodi ar y dechrau bod llawer o bobl dros y canrifoedd wedi camddehongli. Rhai yn bwriadol, achos dyw'r gwirionedd ddim yn siwtio nhw, a rhai yn anbwriadol. Maen nhw wedi camddehongli beth roedd Iesu yn dweud fan hyn. Ac maen nhw'n dadlau bod Iesu yn sôn am ei fywyd, gorffennwyd. Hynny yw, yn ei barn nhw, mae'n dweud hyn. Wel, dwi wedi gwneud fy ngorau glas. Dwi wedi mynd o amgylch y wlad yn pregethu Efengyl y deyrnas, yn iachau pob afiechyd ac yn rhyddhau'r rhai oedd wedi ei meddiannu gan gyffreiliaid. Ond mae drosodd nawr. Mae fy ngelynion wedi cael y gorau arna I. Maen nhw wedi trechu fi, ac felly allai I ddim wneud rhagor, gorffennwyd. Ac mae'r ysgolheigion sy'n meddwl fel hyn yn dadlau felly bod tristwch mawr a siom enfawr yn llais Iesu pan ddywedodd gorffennwyd. A maen nhw'n dweud, mae e'n galaru. Mae e'n cwyno bod yr awdurdodau crefyddol wedi ei ladd mor gynnar yn ei yrfa ef. Byddai'n well ganddo petai wedi bod yn wahanol, fel arall y dymunau Iesu iddi fod, ond dyna chi, pa beth a wnawn ni, nid yw I fod, gorffennwyd. Ond ni allai dim bod ymhellach o'r gwir. Ac mae Mathew yn dangos hyn I ni yn ei Efengyl ef. Edrychwch am funud gyda fi ar Mathew, pennod 27, ac mae hwn yn bwysig. Mathew 27 ac adnod 50. A mae Mathew yn dweud hyn. Gwaeddodd Iesu drachefn a llef uchel a bu farw. Gwaeddodd Iesu drachefn a llef uchel a bu farw. Mae Mathew ac Ioan yn cofnodi'r un digwyddiad, ond maen nhw'n pwysleisio elfennau gwahanol. Mae Ioan yn tynnu sylw at beth a ddywedodd Iesu, sef ein gair ni am heno, gorffennwyd. Mae Mathew yn tynnu sylw at sut y dywedodd Iesu, y gair hwn, gorffennwyd. Ac mae'n nodi bod Iesu yn gweiddi gorffennwyd a llef uchel. Felly ni'n gwybod, diolch I Mathew, bod Iesu ddim yn drist
Siomedig, gwan, diobaith, pan bu farw ef, i'r gwrthwyneb dathlu oedd e, nid galaru. Yn lle derbyn ei drechu, roedd e'n cyhoeddi ei fuddugoliaeth, gorffennwyd. Ac mae'n glir felly bod Iesu yn cyfeirio nid at ei fywyd cymaint, ond at ei waith pan waeddodd gorffennwyd. Felly, dyna'r peth cyntaf i ni gofio ac i ni nodi heno. Roedd Iesu yn cyhoeddi fuddugoliaeth. Roedd e'n llawenhau yn y funud ola'r yma. Nawr, fel dwedais i a ddechrau'r bregeth, ysgrifennodd Iowan i Efengil yn y Groeg. Tetelestai yw'r gair a ddefnyddiodd ef i gofnodi beth a ddywedodd Iesu, a mae'n bwysig gwybod sut y cafodd y gair yma tetelestai i ddefnyddio ymysg y bobl oedd yn siarad Groeg ar y pryd. Ac roedd y gair yn cael ei ddefnyddio gan weision i ddweud wrth ei meistri ei bod nhw wedi cyflawni tasg a roddwyd iddynt. Felly byddai'n meistr yn galw gwas ato, a byddai'r meistr yn dweud wrth y was, dwi am i ti wneud hwn. Ac ar y diwedd, byddai'r gwas, gobeithio, yn dod yn ôl at y meistr a dweud wrtho tetelestai, dwi wedi bod yn ffyddlon, a dwi wedi cyflawni'r dasg a roddwyd i fi. Ac felly roedd Iesu yn dweud fan hyn bod e wedi cael tasg, bod y tad, Duw y tad i dad ef wedi rhoi tasg iddo. A dyma Iesu yn dod yn ôl at y tad fel petai a dweud wrtho gorffennwyd. Gwrandewch ar y geiriau hyn o Iowan 4. Medda Iesu wrth ei ddisgyblion, fy mwyd i yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfonodd, a gorffen y gwaith a roddodd i mi. Felly mae Iesu yn dweud wrth ei ddisgyblion, dwi ddim wedi dod yma yn annibynnol. Mae fy nhad i wedi anfon fi i'r byd. Dwi wedi dod yn ôl gorchymyn fy nhad, ac mae e wedi anfon fi yn bwrpasol i gyflawni rhyw dasg. Ac yn llyfr Eseia yn yr Hen Testament, ni'n gweld gwas sy'n siarad ei feistr, a rhagflas ar y Meseia yw'r gwas yna. Ac ar y groes, eiliadau cyn iddo farw, dyma Iesu yn siarad ei dad. Mae'n wir bod Iesu yn siarad yma gyda'r bobl oedd o'i gwmpas e. Oedd e moyn iddyn nhw glywed beth oedd e'n dweud, a mae moyn i ni glywed beth oedd e'n dweud, achos mae wedi cael ei gofnodi yn yr ysgrythyr. Ond yn bennaf oll, ni'n gwrando ar sgwrs fach rhwng Iesu a'i dad fan hyn. Ac mae Iesu yn siarad a'i dad a'i feistr ef, ac yn dweud wrtho, fy nhad, gorffennwyd. Ac hefyd, yn ogystal â chael ei ddefnyddio gan weision wrth siarad ei meistr, roedd y gair tetelestai yma yn cael ei ddefnyddio gan offeiriaid i ddisgrifio oen perffaith, oen di-fai a di-nam. Ac felly, oedd Iesu yn dweud wrth ei dad, dwi wedi gorffen y dasg, wedi cwblhau a wedi chyflawni'r dasg, a dwi wedi gwneud hynny yn berffaith. Mae gwahaniaeth, ond ys rhwng gorffen rhywbeth a gwneud e yn berffaith. Cyn i fi fynd mewn i'r weinidogaeth, ro'n i'n dysgu am gwbl o blynyddoedd mewn ysgol gyfun, ysgol uwchradd. Ac byddwn ni'n gosod gwaith cartref, ac o bryd i'w gilydd, byddai'r disgyblion yn gorffen y gwaith cartref, a byddwn nhw'n dod ata i, ac yn dweud, wel, dwi wedi wneud dwi wedi gorffen y gwaith cartref, a byddwn ni'n edrych ar y gwaith, ac oedd rhaid i fi gytuno, nhw wedi gwneud y gwaith, nhw wedi gorffen y dasg, ond doedd y gwaith ddim yn berffaith o bell ffordd. Mae'n bosibl i orffen rhywbeth heb wneud yn berffaith. Ond dyma Iesu yn dweud wrth ei dad,
ar y groes, eiliadau cyn iddo farw, fy nhad, dwi wedi cwblhau'r dasg ac mae'n berffaith. Dwi wedi gwneud popeth roedd y ti wedi gofyn i fi wneud. A'r cwestiwn wedyn mae rhaid i ni ystyried yw, beth yw'r dasg a roddwyd i Iesu gan y tad? Beth yw'r dasg y mae Iesu wedi ei chwblhau yn berffaith? Wel, does dim rhaid i ni gesio. Mae'r apostol Paul yn esbonio i ni yn ei lythyr cyntaf at i gyfaill Timotheus. Daeth Crist Iesu i'r byd pam? I achub pwy? Pechaduriaid. Dyna'r dasg. Mae'r tad yn siarad ar mab ac mae'n dweud iddo, ewch i'r byd i achub pechaduriaid. Ac daeth Iesu a llwyddodd. Pwy yw'r pechaduriaid hyn a daeth Iesu i'r byd i'w hachub? Ni, chi a fi. Mae'r Beibl yn glir, hollol glir. Mae pawb wedi pechu. Pawb, pwy bynnag un nhw, pawb yn ddiwahaniaeth. Beth yw pechod? Pwy yw'r pechaduriaid hyn? Ni. Ond beth yw pechod? Sut byddwch chi'n ateb y cwestiwn yna? Wel, mae gyda ni ddiffiniad ardderchog o bechod yn Eseia 53, adnod 6. Rydym ni i gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un, dyma fe, pob un yn troi i'w ffordd ei hun. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun. Dyna'n gryno beth yw pechod. Troi oddi wrth ffordd Duw i rodio ein ffyrdd ni. I wasanaethu ein hunain, i addoli ein hunain yn lle Duw. Wrth natur, dyn ni'n rhoi ein hunain ar orsedd ein calonau. A dyn ni'n gwneud popeth dyn ni moyn wneud yn lle Duw. Ni'n gwrthryfela yn erbyn arglwyddiaeth Duw, ein creawdwr. Ni ddim yn mynd i wrando arna ti. Dim ots dyn ni beth rwy ti yn ei ddweud. Beth dwi moyn wneud, dyna beth sy'n cyfri. Dyna beth dwi'n mynd i wneud. A dyn ni'n mynegu ein gwrthryfela a'n gwrthryfela yn erbyn i arglwyddiaeth trwy dorri i gyfraith. Trwy anwybyddu i orchmynion yn yr ysgrythur. Ac mae Dduw yn ddig. Yn gyfiawn ddig. Mae wedi creu ni. Mae wedi bendithio ni. Mae wedi rhoi bwyd a diod a teulu bywyd i hun i ni. A dyma ni yn gwrthryfela yn ei erbyn, yn dibrisio i air ac yn torri i gyfraith ac yn addoli ein hunain yn ei le fe. Ac felly mae Duw yn cosbi ni. Mae'n ddig, yn naturiol, yn gyfiawn, ac mae'n cosbi ni a'r gosb yw marwolaeth dragwyddol sy'n dechrau nawr ac sy'n parhau mewn uffern, lle bydd Duw yn datguddio i ddigofaint yn ein herbyn ni byth bythoedd. Ond mae yna adnod yn y Hen Testament. Trigarog a graslon yw'r arglwydd. Araf i ddigio, llawn cariad. Mae adnod arall yn yr Hen Testament, un o'n hoff adnodau i. Mae Duw yn ymhyfrydu mewn trigaredd. Mae yna rai sy'n meddwl bod Duw yn ymhyfrydu mewn digofaint. Ond mae'r Beibl yn dweud bod e'n ymhyfrydu mewn trigaredd. Dyna'r math o Dduw yw ein Duw ni. Ymhyfrydu mewn trigaredd. Ac mae Duw wedi penderfynu achub pechaduriaid. Does dim rhaid iddo. Does neb wedi gofyn iddo. Mae Duw wedi penderfynu yn raslon ac yn sofran achub pechaduriaid. Dwi'n mynd i achub chi. Mae Duw yn ei ddweud. Waw. Ond mae rhaid i'n pechodau ni gael eu cosbi.
Achos mae Duw yn gyfiawn. Mae'n gyfiawn a graslon ar yr un pryd. A dydy e ddim yn gallu anwybyddu i gyfiawnder i fod yn rasol. Ond eto, dydy e ddim moyn anwybyddu i ras i fod yn gyfiawn. Mae am fod y ddau yr un pryd. Mae rhaid iddo fe fod y ddau yr un pryd. A sut ydych chi'n gallu, oedd Duw yn gallu bod y ddau beth ar yr un pryd? A dyma lle mae'r groes yn dod mewn. Achos mae'n dweud hyn unwaith eto yn yr Hen Testament yn edrych ymlaen i beth oedd Iesu yn mynd, beth byddai Iesu yn ei wneud. Croes yr arglwydd, y tad, y meistr, croes yr arglwydd arno ef, i fab y gwas, croes yr arglwydd arno ef, ein beiau ni i gyd. A mae Pedr yn dweud wedyn, ef ei hun, y gwas, Crist, ein goredwr, ef ei hun, a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croes bren. A dyma Duw yn delio a'n pechodau ni, ac yn cosbi ein pechodau ni yn ei fab ar y groes. Dyna'r dasg a rhoddodd y tad i'w fab. Dyma beth a ddaeth Iesu i'r byd i'w gyflawni. I fyw bywyd perffaith, sanctaidd, fel bydd y cyfiawnder dyn ni, i gyfiawnder ef, ac hefyd i farw dros ein pechodau i dalu'r gosb amdanyn nhw. Mae'r apostol Ioan yn dweud, anfonodd ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Dyna'r dasg. Roedd Iesu yn bendant, dwi yn mynd i wneud hyn. Fy mwyd i yw hyn, dwedodd e wrth i ddisgyblion. A diolch iddo, eiliadau cyn iddo farw, mae Iesu yn datgan i'w dad, fel bod ni yn gallu clywed, i fod e wedi cymryd y gosb yn ein lle. A bod ein pechodau ni wedi cael eu cosbi. Dyna'r dasg a chyflawnodd Iesu'r dasg yn berffaith. Cwestiwn arall dwi am i ofyn nawr yw hyn. Sut rydyn ni'n gwybod bod Iesu yn iawn pan weiddodd gorffenwyd? Efallai bod Iesu wedi methu, ond doedd e ddim eisiau cyfaddau hynny a chyffesu hynny o flaen y dyrfa. Felly bod Iesu yn dweud celwyddau. To save face, fel dyn ni'n dweud yn Saesneg. Neu falle roedd Iesu yn meddwl bod e wedi cwblhau'r dasg, ond doedd e ddim wedi. Y person i ofyn heno cyfeillion yw'r meistr. Y tad ei hun, yr un a roddodd y dasg i Iesu. Fy nhad nefol, beth yw dy farn di? Beth sydd gyda ti i ddweud heno am waith Iesu Grist? Ydy e wedi dyfodloni di? Ydy e wedi cyflawni'r dasg a roddwyd iddo? A mae cael yr ateb yma yn holl bwysig. Mae ein iachawdwriaeth ni. Mae ein bywyd rhagwyddol ni. Mae ein dyfodol rhagwyddol ni yn dibynnu'n hollol ar y cwestiwn yma. Achos oedd neb arall i wneud y gwaith yma. Os oes Iesu wedi methu, does dim gobaith. Felly tad nefol, beth sydd gyda ti i ddweud am hyn heno? Ac mae'r Beibl yn sôn am 3 digwyddiad. 3 digwyddiad hanesyddol, gweledol, sy'n profi y 3 hwnt i bob amheuaeth bod Iesu yn siarad y gwir. Bod Iesu wedi cwblhau yn berffaith y dasg hon, a bod e wedi achub pechaduriaid. Yn y 3 digwyddiad hanesyddol, ffeithiol, gweledol yma, roedd Duw y Tad yn dangos i ni mewn modd dramatig bod Iesu wedi llwyddo. Dwi'n mynd i roi nhw i chi yn fras nawr. Yn gyntaf,
Mae rhai ohonyn nhw wedi cael sôn yn yr emyn I newydd ganu. Yn gyntaf, rhwygodd y tad len yn y deml. Yn ôl yn Matthew 27, mae Matthew yn dweud hyn. Yn adnod 50 I ddechrau. Gwaeddodd Iesu drachefn a llef uchel a bu farw. Gorffennwyd a llef uchel a bu farw. A dyma mae cysylltiad rhwng y ddau beth yma. Iesu yn gweiddi gorffennwyd, a dyma yn syth ar ôl hynny len y deml yn cael ei rhwygo yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Beth yn y byd oedd yn digwydd yn y deml pan rhwygwyd y llen o'r pen i'r gwaelod? Wel, roedd y llen yna I wahanu'r gysygyr sancteiddiad, lle oedd presenoldeb Duw, a gweddill y deml. Un person yn unig oedd yn cael mynd trwy'r llen I mewn i'r gysygyr sancteiddiad, yr arch o ffeiriad. A dim ond unwaith y flwyddyn, roedd yn cael mynd, ac oedd rhaid iddo fe fynd trwyddo I gynnig anifeiliaid yn aber dros bechodau'r bobl. Roedd y llen yn symbolaidd yn rhwystro gweddill y genedl rhag dod I mewn I bresenoldeb Duw. Pechaduriaid oedden nhw, sanctaidd yw Duw, ac felly doedden nhw ddim yn gallu bod mewn presenoldeb Duw sanctaidd a byw. Ac felly, roedd hwn yn rhywbeth caredig. Oedd y llen yn dweud, cadwch draw rhag I ti gael dy ddinistrio gan ddigofaint Duw. Roedd Duw yn bod yn dda iddyn nhw ac yn dweud, cadwch draw neu bydda I yn dy ladd di. Bydda I yn dy ddinistrio di. Ond yn ôl Matthew, ar ôl I Iesu farw ar y groes, cafodd y llen yma ei rhwygo o'r pen i'r gwaelod. Duw yn rhwygo'r llen. A beth oedd Duw yn ei wneud? Beth oedd y tad yn ei wneud? Roedd e'n anfon neges i'r bobl. Roedd Duw yn pregethu. Ac roedd yn dweud, nawr bod Iesu wedi marw, mae popeth wedi newid. Nawr, mae pechaduriaid yn gallu dod i'r gysygyr sancteiddiad. Nawr mae pechadur yn gallu bod yn fy mhresenoldeb I a byw. A dyna beth byddwn ni yn y byd sydd I ddod, yn y nefoedd ar ddeiar newydd. Byddwn ni yn presenoldeb Duw, bydd Duw yn preswylio gyda ni, ac yn lle marw, byddwn ni yn byw. Pechaduriaid yn byw mewn presenoldeb Duw. Sut? Mae Iesu wedi cymryd y gosb. Mae wedi delio ar peth sy'n cadw ni oddi wrth Duw. A peth sy'n dod â dicter a digofaint Duw arno ni, pechod. Felly trwy marwolaeth Iesu, mae popeth wedi newid, ac nawr mae Duw yn lle dweud cadwch draw, mae Duw yn dweud dewch I mewn. A fel mae'r awdur at yr Hebreaid yn dweud, nawr mae gan pechaduriaid, trwy ffydd yn Iesu Grist, mae gan pechaduriaid hyder I fynd I mewn i'r cysygyr. Nawr oedd e'n ysgrifennu at Iddewon oedd wedi dod yn Gristnogion, a bydden nhw yn jyst yn mynd, achos roedden nhw, dyn ni ddim wedi cael ein magu yn y feddylfryd yma, ond roedden nhw wedi. A roedden nhw, bydden nhw jyst wedi mynd yn, mae gyda ni hyder I fynd I mewn i'r cysygyr, sut yn y byd drwy waed Iesu. So dyna'r peth cyntaf wneud y tad I ddweud mae Iesu wedi cwblhau'r dasg yma I achub pechaduriaid, nath rwygo'r llen yn y deml. Yn ail, cyfododd y tad Iesu oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd. Beth yw marwolaeth? Cosb pechod. Felly roedd y tad yn dangos i'r byd mae Iesu wedi delio â pechod, mae wedi concro pechod,
ar gos marwolaeth. A felly, dwi'n I atgyfodi fe I ddangos bod e wedi delio â phechod. Rhwygo'r llen yn y deml, codi Iesu o'r meirw, ac yn olaf cipiodd y tad Iesu yn ôl i'r nefoedd. Beth oedd arwydd y cad hynny, cipio Iesu yn ôl i'r nefoedd? Wel, oedd sawl peth yn cael ei ddweud fyna. Ond dyma'r un o'r pethau sy'n cyd-fynd â beth dwi'n dweud heno. Oedd Duw wedi anfon I fab Iesu i'r byd I wneud beth? I achub pechaduriaid. Roedd e ddim yn perthyn yma. Y nefoedd oedd cartref Iesu Grist. Daeth yma am sbel I wneud gwaith. Nawr mae wedi gorffen y gwaith, does dim angen aros yma. Ac felly mae tad yn dweud wrth y mab fel petai, mae'n amser I ddod adre. Rwy ti wedi gorffen popeth y desti i'r byd I wneud yn y lle gyntaf. Does dim rhaid I ti aros yma mwyach. Dewch yn ôl fy mab. Dewch yn ôl i'r nefoedd fel bod fi yn gallu dy ogonedu di. Dewch yn ôl i'r nefoedd fel bod fi yn gallu rhoi awdurdod a brenhiniaeth I ti. Ac felly roedd cipio Iesu yn ôl i'r nefoedd yn dweud, gorffennwyd, dim byd ar ôl I ti wneud ar y ddaear hon. Ac yn y 3 digwyddiad hwn, y llen, yr atgyfodiad a mynd yn ôl i'r nefoedd, dyn ni'n clywed fel petai y tad yn dweud, dwi'n cadarnhau beth a ddywedodd fy mab ar y groes. Gorffennwyd, mae wedi fy modloni I. Dywedodd, meddyliwch am hwn fel hyn. Ar y groes, dywedodd Iesu gorffennwyd. Ac yn y 3 digwyddiad hwn, dywedodd y tad, Amen. A dwi'n gofyn I ti felly, wrth I ni ddod i'r diwedd nawr. Sut wyt ti'n ymateb i'r peth hwn? Mae rhai yn gwadu mae pechaduriaid I nhw. Ac felly maen nhw'n dweud, wel, does dim angen iachawdwr arno ni. Falle bod Duw wedi anfon I fab i'r byd I achub pechaduriaid, ond nid pechadur ydw I. Felly does dim rhaid I fi ymateb, Duw hyn ddim yn berthnasol I fi. Mae Duw yn dweud hyn. Nid oes neb cyfiawn, nac oes un. A mae pawb wedi gwiro yn ddi-fydd ynghyd. Mae gwahanol raddau o bechod, ond dyn ni gyd yn bechaduriaid. Achos beth yw pechod? Troi oddi wrth Dduw. Troi oddi wrth ffordd Dduw. Dyn ni'n mynegu hynny mewn sawl ffyrdd. Rhai yn fwy drwg nag eraill. Ond dyn ni gyd wedi troi oddi wrth Dduw. Mae rhai yn dweud, wel, pechadur ydw I, ond dwi'n gallu achub fy hun. A dwi'n tawelu dicter Duw trwy gwneud yn well. Dwi'n gallu achub fy hun. Dwi angen cael fy achub, ond dwi'n gallu achub fy hun. Ac mae Duw yn dweud na chaiff neb meidrodd ei gyfiawnhau trwy gadw gofynion cyfraith. Dyn ni gyd yn bechaduriaid. Dyn ni angen cael ein hachub, a dyn ni ddim yn gallu achub ein hunain. Ond mae gobaith dyn ni yn y gair yma. Mae'n swnio'n ofnadw a diobaith, ond ni angen cael ein hachub, ond dyn ni ddim yn gallu achub ein hunain, a does neb arall o'n gwmpas ni yn gallu achub ni chwaith, nid hyd yn oed y bugail. Wel, y bugail mawr, ond nid yr is-bugail fel petai. Ond mae gair yma yn rhoi gobaith I ni, achos mae'n dweud bod gwaredwr, a bod rhywun wedi offrymu aberth derbyniol i'r tad. Dim ond un ffordd, dim ond un iachawdwr, dim ond un gwaredwr sydd wedi gwneud y gwaith
ac sydd wedi cael ac wedi gweld bod y gwaith yma wedi cael ei derbyn. Mae gobaith, mae gwaredwr, Iesu Grist yw'r gwaredwr hwnnw. Dwi'n cofio siarad, pregethu. Mae'n bwysig bod chi'n gwrando, gyfeillion. Achos dwi'n cofio pregethu pregeth ar y darn yma o'r blaen, mewn eglwys Efengylaidd Gymraeg, ac oedd nifer o Gristnogion yn yr eglwys honno, ond hefyd gwrandawyr. Ac ar ôl yr oedfa, daeth o'n i yn weinidog yn yr eglwys Saesneg, ac oedd eglwys Gymraeg leol, a byddwn ni dod at ein gilydd, achos gan fy mod i'n gallu siarad Cymraeg, byddwn ni'n rhannu pulpud. A bydde rhywun o'r eglwys Gymraeg yn fynd lan i'r eglwys Saesneg i bregethu o bryd i'w gilydd, a byddwn ni yn mynd wedyn i bregethu yn yr eglwys Gymraeg. A nes i bregethu ar y darn yma, a pwysleisio eto ac eto bod ni ddim yn gallu achub ein hunain. Bod y tad byth yn dweud gorffennwyd pan dyn ni yn gweithio. Ond mae wedi cyflawni a derbyn gwaith Iesu. A dweud hyn am hanner awr neu fwy. Ac ar y diwedd, gofynnodd rhywun o'r eglwys Saesneg oedd wedi dod lawr am baned o de ar ôl yr oedfa i'r eglwys Gymraeg, yn Saesneg, ond byddai'n cyfieithu yn Gymraeg, beth oedd y bregeth heno te? Mae rhaid i ni drio ein gorau a bydd Duw yn derbyn hynny. Felly mae'n bosibl gwrando ar bregeth fel y bregeth yma heno, a cymryd dim sylw o gwbl, a mynd i ffern. Felly mae Duw wedi siarad heno trwy air. Ac mae wedi dweud bod ni gyd yn bechaduriaid. Mae wedi dweud bod ni ddim yn gallu achub ein hunain. Mae wedi dweud bod e wedi anfon I fab, Iesu Grist, i'n gwaredu ni. Ac mae wedi dweud bod Iesu wedi cyflawni'r dasg. Ond mae'n bosibl I ni glywed hynny, a chofio hynny, a gwrthod hynny. Felly dwi'n gofyn I ti heno, sut wyt ti yn mynd I ymateb I hwn. Ac I gloi, mae'n bosibl bod ti yn Gristion yn barod, bod ti wedi rhoi dy ffydd yn Iesu Grist. Mae'n bwysig bod ti yn cofio'r gair yma gorffennwyd hefyd. Achos weithiau ni'n wedi edifarhau, ni wedi ymddiried yn Iesu Grist, ond rhywsut ni'n dal I feddwl bod rhaid I ni wneud rhywbeth I gadw ein cachawdwriaeth ni. Ac os ydyn ni'n pechu, wel, na fe nawr, dwi wedi sbwylio popeth. Beth wedi digwydd i'n cachawdwriaeth I nawr, a mae rhaid I fi barhau I blesio Duw. A dwi'n dod i'r oedfer ar y Sul I blesio Duw. A mae rhaid I fi ddarllen y Beibl heno I blesio Duw. A mae rhaid I fi weddio heno I blesio Duw. A mae rhaid I fi wneud gweithiau da nawr I blesio Duw. Ac os dwi ddim yn gwneud y pethau hynny yn berffaith, mae Duw yn grac a dwi ddim wedi plesio fe, a be dwi wedyn. Ac ar ôl gorffen mewn gras, ni'n trio cadw ein ffydd trwy gweithredoedd da. Ac mae Iesu yn dweud wrthyn ni heno o'r gair, gorffennwyd. Gorffennwyd, mae'r fater wedi cael ei setlo. Does dim rhaid I ti gyfrannu dim byd cyn I ti droi ata I, a does dim rhaid I ti gyfrannu dim byd I dy iachawdwriaeth di ar ôl I ti droi ata I. Gorffennwyd, dwi wedi gwneud popeth, a beth mae rhaid I ti wneud wedyn yw cofio hynny, gorffwys yn fy ngwaith I, ac wedyn, mewn tawelwch, gwneud gweithredoedd da, a darllen, a gweddio, a byw y bywyd Cristnogol, ar sail fy ngwaith I, yn y rhyddid
mae iachawdwriaeth Iesu yn rhoi i ni. Yn lle mynd mas y burden mawr ar ein hysgwyddau ni, mae rhaid i fi wneud hyn, dwi ddim wedi wneud mae Duw yn grac, ni'n mynd mas gyda'r egni ysbrydol, achos ni'n cofio, mae wedi cael ei setlo, dwi yn gyfiawn, dwi wedi cael fachub, mae Duw wedi maddau fy nyledion ni, ac felly dwi eisiau gwasanaethu Duw nawr. A mae Satan yn hoffi dod ond dwi. A mae'n hoffi cyhuddo ni yn ein cydwybod. Ac mae'n dod ato ni ac mae'n rhoi fus ar bethau yn ein bywydau ni. Ac mae'n gallu gwneud i ni deimlo'n ofnadw. A mae'n bwysig bod ni'n dweud wrth ein hunain, mae Iesu wedi dweud, gorffenwyd. Mae Satan yn trio tanseilio fy hyder i, ond mae Iesu wedi dweud, gorffenwyd. Cristion, os oedd un peth hoffwn ni gyfleu i ti heno, hwn yw e. Does ein Duw ni ddim yn grac. Mae Iesu wedi bodloni dicter y tad ar y groes. A dwi ddim yn cofio'r llinell yn union, achos fel wedais i, dwi ddim wedi canu yr ail emyn yn y Gymraeg o'r blaen. Ond oedd llinell yn yr emyn yna, lle oedd yn dweud fel petai bod ni wedi dweud ffarwel a dicter Duw. A dyna beth mae Iesu wedi cyflawni. Dyn ni wedi ffarwelio a dicter Duw. Mae Duw yn ein caru ni, mae'n ymhyfrydu ynddo ni. Ac yn y rhyddid yna, ni'n gallu gwasanaethu. Na ni rhaid wynebu dicter Duw. Gadewch i ni ganu emyn, sy'n seiliedig ar y gair gorffenwyd eto. Pan hoeliodd Iesu ar y pren, yr haul uwch ben dywyllwyd, ond wele yn y twellwch mawr, daeth gwawr o'r gair gorffenwyd.
a bydded i Dduw ffynhonnell gobaith a'ch llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth i chwi arfer eich ffydd. Nes eich bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith. Amen.